Halo teman-teman, welcome to my channel Jamie TV. Oke teman-teman, kembali lagi di channel Jamie TV. Jadi hari ini kita bakalan nge-review lagi salah satu produk obat batuk untuk meringankan batuk ya teman-teman. Nah sebelum kita review, alangkah sebaiknya teman-teman bantu subscribe di bawah, di like, di komen, dan di share. Oke, langsung saja kita review Laserin teman-teman. Ini Laserin membantu meredakan batuk dan melegakan tenggorokan. Oke, meredakan batuk dan melegakan tenggorokan. Apakah ini batuk kering atau batuk berdahak? Nah, sini tidak dijelaskan ya teman-teman. Jadi dia yang pasti bisa untuk batuk berdahak dan batuk kering ya. Kalau saya lihat di sini kandungannya itu semuanya ekstrak ya, dari ekstrak dari apa ya, akar, banyak yang lainnya ya, banyak ya, sini banyak sekali ekstraknya guys. Terus kita lihat di sini untuk indikasinya membantu meredakan batuk, masuk angin, muntah, sakit perut, dan melegakan tenggorokan teman-teman. Sekali lagi, meredakan batuk, masuk angin, muntah, sakit perut, dan melegakan tenggorokan. Nah untuk dosisnya dewasa 3 kali sehari 1 sendok makan, dewasa 3 kali sehari 1 sendok makan, anak-anak 3 kali sehari 1 sendok teh atau setara dengan 5 mili ya, 5 mili. Untuk bayi 2 kali sehari setengah sendok teh. Ternyata bisa bayi ya, tapi di sini nggak ada umurnya, cuman dia mengatakan bayi 2 kali sehari setengah sendok teh atau 2,5, atau menurut petunjuk dokter. Nah ini lebih bagus kalau teman-teman konsultasikan ke dokter. Terus cara penyimpanannya, simpan di tempat yang kering dan terhindar dari sinar matahari langsung. Simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius. Nah sebelum minumnya kocok dahulu ya teman-teman, sebelum diminum. Oke. Nah terus kita lihat, kalau teman-teman mau beli Laserin ini, usahakan selalu mengecek tanggal kadaluarsanya ya. Jangan sampai tanggal kadaluarsanya itu sudah kadaluarsa ya. Sini ya, selalu cek ya teman-teman expirednya. Terus kita lihat dari kemasannya bagus banget. Kita lihat apakah di dalamnya ada sendok. Kalau saya lihat sih nggak ada ya, ada ya, agak susah ya guys, nggak ada sendoknya guys di dalam ya, nggak ada sendoknya, jadi nggak ada nih. Oke, mungkin itu aja teman-teman review dari Laserin ini. Sebelumnya saya mengucapkan terima kasih banyak teman-teman yang sudah subscribe saya, sehingga channel saya ini mau menuju 20.000 subscriber. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya. Bye bye.